Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão louva PNTL nia atuasaun durante manifestasaun iha Dili. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ba Komandu Jerál hodi hala'o enkontru ho ofisiais PNTL. Iha vizita ne'e, xefe governu louva atuasaun PNTL nian durante manifestasaun iha Dili, no mós ko'alia kona-ba eventu importante ne'ebé sei akontese. Felisita ofisiais sira, polísia, tanba hatán ba iha problema foin daudaun iha manifestasoens, protestus. Ami ko'alia kona-ba demokrasia, demokrasia ne'e la'ós atu tuda malu, demokrasia la'ós atu tolok malu, maibé ko'alia ho sira kona-ba papél polísia nian ba estabilidade, ba Estadu de Direitu Demokrátiku ninian. Entaun ne'e maka ami ko'alia katak ohin mós Primeiru-Ministru Malázia atu mai, i no mós fó lembra ba polísia katak ita iha prosesu, ita-nia prosesu istóriku ne'e, to'o 28 de novembro ne'ebá, sei selebra 50 anos, proklamasaun unilaterál, i depois iha outubru mós, husi rai-li'ur, boboot sira balun sei mai, ita sei tama ASEAN, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé la ko'alia ba buat seluk, ko'alia de'it kona-ba haree ba komportamentu polísia nian durante manifestasoens sira-ne'e, apresia, i husu dehan hametin sentidu polísia nian ba iha estabilidade nasionál. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, vizita Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nian ba Polísia Nasionál Timor-Leste hodi fó motivasaun ba polísia. I imi loron hirak ne'e imi akompaña situasaun ida. I ita konsege ultrapasa tiha ona. Tanba ne'e Primeiru-Ministru mai para atu ohin temi kala. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ohin temi kona-ba atu felisita polísia sira tanba halo servisu ho di'ak. I mai mós atu, ita bele dehan hanesan ne'e, mai para atu fó kontinuasaun, motivasaun ba polísia atu servisu tuir regras ne'ebé maka iha, tuir regulamentu internál polísia nian ne'ebé mak iha para atu defende Estadu ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak señór Primeiru-Ministru ohin mai para atu kontinua nafatin fó hatene ba polísia dehan katak imi-nia devér ne'e mak atu defende Estadu no povu ida-ne'e. Manifestasaun ne'ebé organiza husi estudante universitáriu Timor-Leste rezulta ema ida kanek todan tanba atinjidu husi gás lakrimojéneu no manifestante besik 20 mak sofre kanek kmaan. Iha manifestasaun ne'e karreta governu nian ida hetan sunu, polísia nia karreta ida hetan estragu, no karreta ida husi Embaixada Uniaun Europeia hetan estraga. Rezultadu husi manifestasaun ne'e maka Parlamentu Nasionál deside hodi kansela sosa karreta ba deputadu sira, no mós ajenda diskusaun kona-ba pensaun mensál vitalísia. João Carlos, GMN.